Ozonska rupa. Klima se mijenja, to je ružna stvarnost. Narodi se ovo svjetski i vole i tuku. Velike su promjene na zemlji i nebu. Malo ljudi mare za ozonsku rupu. Od Balkana do Afrike, od Brazila do Azije, na sve strane tone smeća. Zagađenost naših planina i rijeka svakim danom postaje sve veća i veća. Planeta se zagrijava svakim danom više. Pepeo i dim miluju joj skute. Za razliku od nas, koji sve to znamo, na sjeveru Eskimi zabrinuto šute. Indijanci sazvali simpozij u džungli. Na lokalnim medijima ne skrivaju prpu. Sa hladnim oružjem, uglavnom kopljima, ušmrkuju zrak i crtaju rupu. Balkanci su mobilni, kako stvari stoje. Kad na piknik idu, zaborave supu. Opsjednuti janjcima, rakijom i pivom, uz riječi živio li, spomenu i rupu. Uprkos stvarnosti, do panike nije. Kad nas sunce sprži jače i nestane daha, nakvasimo vodom malo deblju krpu. Par 10 minuta bit ćemo spokojni i nećemo misliti na ozonsku rupu.